الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда жакъасеб къуялъ лъазе кколелдасан ккола, кинабниги амру-иш бусурбабазул жиб букӀи иманалда тӀад бараб. Гьеб иманалъ букӀи кинабго билълъинабулеблъунги, лъикӀаб рахъ хал гьабунги, квешаб рахъ хал гьабунги. Иман цӀикӀкӀанани чиясул лъикӀлъи цӀикӀкӀулеб букӀи, иман далъанани чиясул квешлъалаби цӀикӀкӀулел рукӀи. ХӀакимасулъ букӀа гьеб, рагӀияталъулъ букӀа гьеб, имамасулъ букӀа гьеб, жамагӀаталъулъ букӀа гьеб, даран-базаралъулъ, бича-хисиялъулъ букӀа гьеб, рукъоб тарбия кьеялъулъ букӀа гьеб, захӀмалъи-къварилъи баччиялъулъ букӀа гьеб, кинабго амру-иш жиб букӀи иманалъ нухда бачулеблъун. Гьелъ абуна лъикӀал гӀадамаз жодор байтазда жаниб: иманалъул нуралъ керен цӀечӀесул капкал рихьун хадур пахьал раккула, рихьун гӀадамаллъан чара хварав дир, гӀадат буго билълъун къалмиде чучийин абун. Гьелъ бусурбабазе кумек Аллагьасул рахъалдасан иманалдалъун буго, ва Аллагьасул рахъалдасан бугеб кумек бусурбабазе къутӀи иман гьечӀолъиялдалъун буго. Аллагьас сурату Румалда рехсухъе: «وكان حقا علينا نصر المؤمنين», ай жинда хӀакъаблъун, жинца жиндаго тӀадаблъун гьабунила муъминзабазе жинца квербакъийин абун. Жакъасеб къуялъ нилъер гӀемерисезул иман кӀалалдасан гурого рекӀелъан гьечӀолъиялъ, гьеб ккана сабаб Аллагьасул рахъалдасан кумек нилъее букӀунгутӀи, ва гьединанго Аллагьасул тавфикъ нилъее букӀунгутӀи, ва гьединанго Аллагьас балагьал рурхи нилъедасан букӀунгутӀи, гӀаксалда балагьал риччай цӀикӀкӀи. Сурату Тавбуялъул 112-абилеб аяталда рехсулелдасан ккола: «التائبون العابدون», гьел муъминзаби щал абун цӀеханани, гьел кколила Аллагьасде жал тавбу гьабун руссарал гӀадамал, ширкалдасан, нифакъалдасан. التائبون, гьел ккола хӀакъикъиял муъминзаби. العابدون, жодоца ихласалдалъун гӀибадат гьабулел. الحامدون, Аллагьасе жодоца рецц гьабулел, Аллагьас жодое кьурал нигӀматазухъ. السائحون, жодоца кӀал ккулел. الراكعون الساجدون, какилъ жал рукӀулел, рукугӀ-сужудалда Аллагьасдехун жодоца хӀели-гьари гьабун. الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر, гьел ругила гьединанго лъикӀалдалъун амруги гьабулел, квешалдалъун нагьюги гьабулел гӀадамал. والحافظون لحدود الله, Аллагьасул ахӀкамал шаргӀиял жодоца цӀунизеги цӀунулел, жодоца гьабулеб гӀамалалъулъ. وبشر المؤمنين, ай, дуцайила, Бичасул авараг, руххел бицейила муъминзабаздайин абун. Гьанже нилъ балагьила, нилъ التائبون ругищ? Нилъеца абулеб гъибаталдасан, бугьтаналдасан, зулмуялдасан, цоцазда тӀад нилъ цинги релъанхъиялдасан, махсараде кквеялдасан гӀибадат гьабулеллъун нилъ ругищ? ГӀибадат гьабулеллъун нилъ рукӀарал анани, нилъеда нилъер мажгитал рихьизе рукӀана кьабун цӀун игӀтикафалда чӀарал гӀадамазул. Гьединанго ас-саихӀуна, кӀал жодоца ккулел, нилъер итни-хамизалъгицин чамас кӀалал ккулел, фаризаял кӀалал чамас нилъер ккун рукӀулел Рамазан муцӀалъ, ар-ракигӀуна ас-сажидун, жал какилъ рукугӀ-суждаялда Аллагьасе тасбихӀал гьарулел рукӀулел, кинаб нилъер рукугӀ-сужуд букӀулеб? Ал-амируна бил-магӀруф ва нагьуна гӀанил мункар, лъикӀалдалъун амруги гьабулел жодоца, квешалдасан нагьюги гьабулел. ГӀаксалда, нилъеда нилъго рихьула квешабщинаб жуялъе нилъеца кумек гьабулеллъун. Гьеб мунафикъзабазул сифат Аллагьас Къуръаналда рехсун бугеб, нилъеца хадусеб, нилъер видеоялда бицизе бугеб, щал чи ккулел мунафикъзаби абун, жакъасеб къуялъ гьеб цо модаялде бахъараб рагӀи букӀин халабун. Нилъеда лъазе букӀине щиб жо нифакъ, кинаб гьезул даражаби ругел, ругищ нилъ мунафикъзабасан гьечӀищ, чи гьечӀого вукӀине чияде килщал жинца ритӀулевлъун, жинда досдасаги цӀикӀкӀун гӀуюбалги нифакъалъул сифаталги рукӀун ругеб хӀалалъ. Ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар. Гьеб гьабизе ккананицин дин лъазе ккеларищ? Щибгоцин мадрасалда къуял тӀамичӀев, лъагӀелал тӀамичӀев, заман бачӀев чи жив лъугьулев вугунани, ал-амру бил-магӀруф гьабизе, гьес фитна гурони щиб гьабилеб? Яги хӀицӀ вакъарав жагьил чи гаргадизавизе нахъаги рахчун цуял лъугьулел ругунани, досдасаги гьагалги жагьилаллъунги жал ккулел, рахчунги жал тӀураларел, лъачӀуги жал хутӀуларел, жакъасеб къуялъ соцсеть бугеб заманаялъ кинал муъминзаби нилъ рукӀизе рес бугеб? ВалхӀафизуна лихӀудудиллагь, Аллагьасул ахӀкамал жодоца цӀунулел жодор гӀамалалъулъ. Бугищ нилъеца гьеб цӀунулеб? Жив-жив чи лъугьуларищ жинди-жиндир къукъаялъе бергьенлъи тӀалаб гьабизе? Жив-жив чи лъугьуларищ жиндир цӀаруе гӀоло, бакӀалъе гӀоло хвезе? Жив-жив чи лъугьуларищ жиндир хасал масалихӀал цере гьаризе? Гьелъие гӀоло жинца гьелда рекъарал Къуръаналъул аяталги ралагьулел, аварагасул хӀадисалги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул ралагьулел, кагӀанел хӀадисалги аяталги асул мазгьабалъе данде кколел гьечӀониги, гьединанго имамзабазул калам жинца гъолъие хӀалтӀизабулеб, цоги рахъалде жиб жодоца абураб, гьединго вализаби, шайихзабазул рагӀиги босулеб, тӀаде щвалеб приправалъун жодоего махӀкӀач рекъеялъ. Гьедин гьечӀищ? Цинги гьел гӀадамазда алжаналъул руххелищ бицилеб, «Ва башширил муъминин» абун Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе, яги гӀазабалъул руххелищ бицилеб? Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ лъазе кколеб жо. Гьеб Сурату Тавбиялъул 112-абилеб аят. Гьединанго нилъеда лъазе кколелдасан ккола Аллагьас Къуръаналда рехсулеб букӀи, Суратул Муъминуналъул авалалдасан байбихьун, «Къад афлахӀал муъминун», талихӀ бугеллъун ругила муъминзаби. Щалхел муъминзаби? «Аллазина гьум фи салатигьим хашигӀун», гьел ругила жодор какилъ жал Аллагьасукьа хӀинкъун ругел гӀадамал. Аллагьасукьа хӀинкъун жал ругел гӀадамал. Жодоца как гӀодов биччан балеб. Аллагьасукьа хӀинкъарав чи какилъ дуваниве кверал регьун хъарцделев вукӀуларо. Аллагьасукьа хӀинкъарав чияс цӀалулеб жалазулъ кӀарчанлъалаби гьарун как бекеризабуларо. Цинги ха Аллагьасукьа хӀинкъарав чиясул сурат гъосухъ балагьараб махаго лъала. الذين هم في صلاتهم خاشعون, какилъ жал Аллагьасукьа хӀинкъун рукӀулел. Нужеца хал гьабе, Москвалда мавзолеялда цеве чӀарав солдат щируларо, аскӀор гӀадамал ругониги гъоздехун балагьуларо. Нилъ балагьила, мажгитахъги дура-гьанирги бусурбабаз какал ралеб заманиялъ кибе гъозул бер щулареб, кибе гъозул квер щулареб, цинги щиб гъозул какилъ букӀулеб движение, хӀаракаби, гьеце цугидаб, гьелъухъ балагьараб махаго лъала, жаниса хӀалалъулъ нилъ Аллагьасда цере эхетун гьечӀеблъи. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض, жинца жиндир загьирияб черх цинги къалъудехун буссизабуна, ракӀ Аллагьасдехун буссизабуна абун нилъеца абулел рагӀабиги, дуба-гьаниб хиялазулъ ракӀги букӀун, хӀакъикъаталде гьеб кке авалалдаго чияс бицулеб гьереси. Гьелъ мунафикъзабазул хӀакъалъулъ Аллагьас цинги аятазда абулеб ккола, гьел ругила жодоца гьерсал рицулел гӀадамал абун. Гьелъ муъминчи вукӀине бегьуларо жинца какилъе лъугьараб махаго гьереси бицулевлъун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Как рукну-шартӀ тӀубан, цуги-цугидал гьайатал куц-мух тӀубан, гьеб базеги ккола. Гьанже нилъ балагьила жакъа нилъеца гьеб балищин абун. Цебе доб заманиялъ ниж гӀисинаб маха мекъиял идеологиябазул гӀадамаз балеб гӀадин жакъа байбихьун буго диналъул вацазги какал разе. Щегъоб? Щегурелъидал жодор какилъ унс гьечӀулъиялъ, ракӀ гъе гьечӀулъиялъ. Гьел жал лъугьана какилъ тасамухӀлъи жодоца гьабиялъ, шагьватал лаззатазда нахъ улеллъун. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات». Гьел анбиял-русулаз жодода хадуб халкъ танила, какилъ тасамухӀлъи гьабурал, шагьватал лаззатазда нахъ жалараб. Гьеб ккана сабаб жакъасеб къуялъ тӀарикъаталде лъугьарал гӀадамалги какилъ унс-лаззат жодое гьечӀулъиялъ, жодоца какал гӀедегӀураялъ, жодое гьабулелъул, бицулелъул щибго ургъел кӀвар гьечӀеллъун жал свери, жодор гьайбат бахъараллъун жал свери, жодохъ балагьиялдалъун Аллагь рекӀеде щулареллъун жал свери, церехун рукӀарал нилъер умумузул гӀаксалда. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. «والذين هم عن اللغو معرضون». Гьединго гьел муъминзаби ругила къварагӀел гьечӀеб каламалдасан жал руссарал гӀадамал. Лагъу щиб жо ккола? Лагъу ккола хӀарамаб гьечӀониги пайда гьечӀеб калам. Жакъа нилъ балагьила, пайда гьечӀеб каламалда кир нилъ чӀулел, гъибатги, бугьтанги, какиги, кинабго буцун гьечӀищ, буцун гьечӀищ? Хасго интернет баккаралдаса цинги нилъеда бихьулеб буго кинаб хӀалалъулъе нилъ лъугьарал абун, хасго Аллагьасул нухалде лъугьарал абулел гӀадамал кинаб сураталде жал сверарал. Жодоца цоцадехун каки гьабиялъулъе, цоцадехун интернеталдасан ругьбал раялъе, гьелъие цо гӀакълу-лъай гьечӀел гӀадамал хӀалтӀизариялъе, дозда нахъа рахчун дол гаргадизаризе тӀамиялъе, ва цугидабги бицулелъул, гьабулелъул шаргӀалда данде ккунгутӀи жодоца хал гьабунгутӀиялъе, нуца хал гьабе цинги, къватӀисан вачӀарав, гӀелмуги лъайги цӀалун вачӀарав цо чи нилъер хӀалалъухъ балагьанани, дос нилъеда щибилан абилеб? Щиб мазгьабалъулилан дос нилъеда абилеб? Фикъгьияб мазгьаб бусе нилъер, тӀарикъаталъул нух бусе нилъер, щиб къимат дос нилъее кьезе бугеб? Гьелда тӀад нилъ хӀалтӀизе ккеларищ? Гьеб буго жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Цебе гӀалимзабаз гӀалимчиясдехун хитӀаб гьабулан, кӀалъалан, дов мекъса ватанани дов витӀизавулан, витӀизавулеб къагӀида букӀана дозул. Жакъа нилъер щиб бугеб? Жакъа нилъер жагьилзаби руго почтальоналлъун ккун, дозул кӀалисан цоги жагьилзаби гӀалимзабазул цӀаравуда гаргадулелъунха. Гьелдаса кӀудияб инжитлъи умматалде тӀаде рещтӀизе рес бугищ? Цинги цо хасаб къукъаги букӀинеб, цинги дос гол кьабунщинахъе жанибе ккунгутӀи, доб голалъул ургъелги гьечӀеб, дов гаргади гурунани, цо хасал гӀадамалги рукӀине досие цинги ахӀи-хӀур гьабизе чӀезарурал стадионалда. Гьеб жо дин гуро, вацал. Гьеб яшавалъ нилъеца Дагъистан нухдаги бачуларо. Къуйдаса къуйде гьеб хӀалтӀизабулел чи инжитлъи гӀудуригӀанлъиялде жал ун гуруго. ГӀадамал жакъа гӀантал гьечӀо. ГӀемер чиясда гӀемер жо жакъа къуялъ бичӀчӀулеб буго, цо хъулухъ, цо хасаб мух-мух бугел гӀадамални хутӀизегӀан, хӀакъикъаталда захӀмалъи-къварилъи бихьарал гӀадамазда гӀемер жоги лъала, гӀемер жо бихьаралги гъов рукӀула. Гьелъ, «والذين هم عن اللغو معرضون». Мунацин кколареб, простой гьадинго гьесеб цо калам, пайда гьечӀеб, гьелдасан жал руссарал, гьел кколила муъминзаби. Мунагьалги гьарулел, къварагӀел гьечӀебщинаб жо бицизеги бицулел, бицизе цогигиялги тӀамулел гӀадамал, гъибатги, бугьтанги, инжитабщинаб кӀалисан бахъизе, цинги жал лъугьи, жал садикъуналлъун хӀазе, муъминуналлъун хӀазе, дов цогидасде килищ битӀизе, дов мунафикъ абун. Гьелъул хӀакъалъулъ абула, тӀехь бугес тӀехь гьечӀесда абун бугила тӀухӀу кин абун, гьелдаса кӀудияб нифакъ букӀизе рес бугищ? Гьелдаса кӀудияб инжитлъи букӀизе рес бугищ? Гьелдаса кӀудияб хӀакъирлъи букӀизе рес бугищ? Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеда бичӀчӀизеги лъазеги къварагӀаралдасан. Интернет баккаралдаса къварагӀел гьечӀебщинаб калам загьирлъана. Гьединанго кофейнабахъ гӀодукӀун марага чӀанда гӀемерлъана, чи хвараб бакӀалда тазияталъул рукъзал абун жал гьарун, мала, ягӀни гьеб гӀемерлъана, лагъв, гъибат-бугьтан цин гуреб. Цинги ха, гъибат-бугьтанги гьениб букӀинарищ, гьелдасаги цӀикӀкӀун, гъолдасаги квешаблъун жиб рикӀкӀулеб. «والذين هم للزكاة فاعلون», гьел муъминзаби ругелгуйила, жодоца закат бахъулел гӀадамал. Нуца халабе закат бахъанани, 3 миллион гурони гьечӀеб Дагъистаналда мискинчи хутӀилищ? ХутӀуларелъидал, гье закат бахъунгутӀиялъ нилъер гӀемер жо Аллагь чурула нилъер. Пирамидаялъ абун чурула, 100 батӀа-батӀияб нухаздалъун чурула, тӀаде цогидал къуватал тӀамун чурула, нилъеда лъала цо чияс ретӀел чурулеб гьечӀунани, цо гурхӀел бугес досда лъачӀого доб чурулеблъи, гьелъ чи вукӀине ккола жинца кӀванагӀан Аллагьасдасан, Аллагь разилъи тӀалаб гьабулевлъун, Аллагь жиндир буцӀцӀуда баракатги лъезе, Аллагьас жиндир рахъалдасан жинда тӀаде, жинда зулму гьабулел чиги тӀамичӀого рукӀине. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе къварагӀараб жо. «والذين هم لفروجهم حافظون», Гьединго муъминзаби кколила жодоца жодор гӀаврат цӀунулел гӀадамал, إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. Руччабаздасани хутӀун жодор хӀалалал, шаргӀалъ бихьизабулеб нухдасан жодоца рачарал жал, гьединанго гъаравашални хутӀун, гъаравашаздасани хутӀун шаргӀалъ жодое бегьизарурал. فمن ابتغى وراء ذلك, амма гьелдаса тӀадехун жив арав чи хӀарамалде, гьев чи кколила فأولئك هم العادون, гьел чи руго жал шаргӀалъул нухги тун хӀарамалде арал чи, жодоца жодор напсалги Аллагьасул гӀазабалдеги, Аллагьас жодода тӀаде балагьал риччаялъеги жодоца гьел напсал раккизарурав. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Гьединанго гьел муъминзаби кколила жодоца аманат цӀунулел, жодоца кьураб къутӀиги жодоца цӀунулел. Гьанже нужеца халабе, нилъеца гьеб къутӀи цӀунулищ? Букьараб даран-базар бусе къутӀи цӀунулищ? Гьединанго динияб рахъ бусанани, имамас къутӀи кьулеб бу жамагӀаталъе, дун нужее имамлъун вукӀине вуго, нужеда лъикӀалдалъун амруги гьабизе, квешалдалъун нагьюги гьабизе, нужеда лъалареб жоги малъизе. Дов имам цинги рузман къуялъ гурони жамагӀаталда вихьулев гьечӀо, яги моцӀрол ахиралда харж бусулеб къуялъ гуронаних. Гьеб жо къутӀи тӀубазаби ккулищ? Рузман къуялъ вачӀараб махалъги гъос мунафикъзабазул гуреб жуго бицулеб гьечӀо. Гъура гӀенеккаразул цуяс тӀадеги вахъун абунани, гьаб вагӀза дуца дуегойищин гьабулеб, нижейищин гьабулебин абунани, гъов чиясда гӀайиб бугищ? ГьечӀеблъидалха, чан гьечӀел имамзаби гьедин жодоца жамагӀатал рачулел ругелха. Яги тӀаде бусуге, бусараб маха жинца къутӀи тӀубазабе. Гьеб нилъеда лъазеги, гьединанго бичӀчӀизеги къварагӀараб жо жакъасеб къуялъ. Бугищ нилъеда гьоркьоб аманат? Бугищ нилъеда гьоркьоб къутӀи тӀубазаби, чамас гьеб тӀубазабулеб? Гьеб тӀубазабулел чи ккула муъминзаби, тӀубазабуларел чи ккула мунафикъзаби. Нилъеца мунафикъзабазул бицулаго гьеб бицизе бугеб. Гьебги нилъеда лъазе ккула. والذين هم على صلواتهم يحافظون. Муъминзаби ккулила жодоца балеб какида тӀад жодоца чӀей гьабулел гӀадамал, гьеб цӀунулел гӀадамал, шаргӀалъул хӀукмаби какил цӀунулел, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннат жиндилъ цӀунулел. ХӀасан устарасул рагӀи бу, къуддиса сирругьу, «Танбигьу саликиналда» жаниб, гӀибадаталъулъ суннат чияс туларила, цинги яги загьирияб ахӀмакълъи букӀун гуруго гъов чиясул, яги жаниб бахчараб батӀиналда гъосул куфру букӀун гуруго. Гьедин гурунани чияс аварагасул суннат букьухъе рехун туларил. Жакъа нилъеца чан суннат цӀунулеб какилъ? Балагьеха нилъер каказулъ, неца абуларо гӀавамазул, гӀаммаб халкъалъул цӀаларас какал ралеб куцалъухъ балагь. Гьеб балъгойищ гьеб бугеб? Нахъасан цуяс бахъизеги бахъун гъос балеб как интернеталда лъунани ва дуца гьеб жо гьабизе бегьилищ? Цинги муъминчиясул гӀуюбал ралагьулев чи, яв кинав чи вукӀулев, нусго батӀа-батӀияб жо бицизе лъугьила. ГӀаммаб халкъалда цевеги вачӀунел, диналъул вац, дуца какги гьедин базе бегьилищ? Динги сурукъ абун, Аллагьасул рукъалъул адабги тун. Бегьилищ? Бегьуларелъидахъ. Гьеле ккуму жакъасеб хӀал бусурбабазул. Бусурбабазул ккуму гьелех. Дин биччараласа чанго сон уму, жакъаги как базе лъаларуго чи рукӀине бегьилищ? Хасго цӀаларал абулел чи, неца абуларо мадрасабахъ заман бачӀел гӀадамал. ЦӀаларазда лъазе ккеларищ как жодоца кин базе кколеб абун? Гьеб буго жакъа къуялъ умматалде ккараб унтиялдасан. Аллагьу акбар абун как бухьидал, один, два, три, четыре, пять абидал, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим абун, ЦӀализе байбихьидал букьарав ГӀабдалласда лъаларищ гъос ваджагьту цӀаличӀеблъи? Жиб-жиб бакӀалда гьаризе кколел сактатал агӀузу бахъун лъархъелаби гъос гьаричӀелъи лъиде гьеб лъалареб? Букьарасде гьеб лъала. Букьарасде гьеб лъала, дагьаги гӀелму лъай бугев чиясда. Жу лъараб гӀоларо, долда нахърилълъине ккола. Чан вукӀулев тухтер, наркотиказул зарал лъалев, жинцаго хӀалтӀизабулев. Чан вукӀулев тухтер, хъалиядул зарал лъалев, жинцаго хӀалтӀизабулев. Чан вукӀулев тухтер, жинда гӀаракъиялъул зарал лъалев, гъов хӀалтӀизабулев. Гьелъ мадрасабазда жанисанго мутагӀилзаби рагъизе ругьун гьаричӀого, поясал русизе, гъозие цинги гӀарцал щвезе, радал бакъанида вирдазда тӀадчӀи гьабизе тӀамун, радакье тагьажудал рахъизе ругьун гьарун, жал рукӀине ккола жодое иманияб, динияб воспитание кьун, жал къватӀир риччадулеллъун, машгитахъе жал араб заманиялъ жал рукӀине, жодоца доб машгит иманалъул нуралъ цӀезабулеллъун. Гьеб буго жакъасеб къуялъ къварагӀараб жо. КӀалцӀуда хьихьарал, цинги бихьин хӀамул гӀадин гъол гӀезеги гьарун къватӀир риччараб заманиялъ гъоз гьабулеб жо ккола цинги, рачӀги эхеде борхун кьурулъа гӀодоре кӀанцӀи, жододаго хадуб цо къукъаги бачих. Ва гьеб бакӀалде нилъеца Дагъистаналъул амру-иш ккезе тезе бегьилищ? Нилъеда лъазе ккола къутӀи кьуму, директорлъи дица гьабила, гьаб мадрасаялъул гӀадлу-низамалъул халги гьабила. Чанго лъимер бугеб бакӀалда къасе кьижизе бегьилищ гъов директор, ургъелги гьечӀого рокъов? Ургъелги гьечӀого, умумуз абула, лъабго вас хьихьарай эбелалъ бацӀ хьихьулин абун. Оптом гъуре казармаялде гъуни гӀулищ гъол, кин гъол кванайл руго, кин гъоз ретӀел ретӀулеб буго, кин гъол кьижулел руго, щиб гъозул кӀалъай буго, щиб гъозул цоцадехун отношение буго, киналъулго контроль, хал гьаби букӀине ккеларищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ жакъа къо буго къутӀи тӀубалареб заман. Динияб рахъ бусаниги, дунявияб рахъ бусаниги, Аллагьасукьа хӀинкъарал дагьал гӀадамални хутӀизегӀан, «Ва къалилун мин гӀибадия шакур», дагьал гурунани гьелги рукӀуларел Аллагьас Къуръаналда хъвавухъ. «Улаика гьумул варисун», Суратул Муъминуналда хъвалеб буго, гьел кколел гӀадамал нилъеца рехсарал сипатал ругел лъикӀал. Цинги какилъ Аллагьасукьа хӀинкъун рукӀулел, лагъу къварагӀлечӀеб каламалдасан жал руссарал, махӀцаралщинал жал жодоца интернеталда лъулел гуроха, чанго серияби гьарун, гъозие цинги кумекалъе чӀарал цо гъозда релълъаралги рукӀулел, гьеб тайфа гурила. Гьеб тайфа гурила, лагъуялдасан руссарал, жодоца жодор гӀаврат цӀунулел, гӀаврат цӀунулел, какида тӀадчӀи гьабулел, улаика гьумул варисун. Гьел ругелго Аллагьас жодое алжан ирслъун гьабурал гӀадамал, кьурал гӀадамал. Аллазина ярисунал фирдавса гьум фигьа халидун. Гьел ругелгойила алжаналда жанибги бищун тӀадегӀанаб алжаналъул даражаялда жал рукӀулел гӀадамал. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо, вацалха. Нилъеца гьаб исламияб дин зарницаялде сверизабун буго. Иман бусе, ислам бусе, ихсан бусе батӀалъи гьечӀо. Зарницах ниж гӀисинаб мехалъ рукӀулан, салют, заря илигамун кӀиде бикьун командаги, цо играби, нижер цо русулъ бугеб магӀардеги рахъун гьарулелха. Гьаб исламияб дин зарницаялдеги сверизабун, тӀарикъат букӀизе теб, шаригӀат букӀизе те, гӀакъида букӀизе те, щибелъ нилъее кьелеб? Культ личностал кьула гьелъ нилъее, тӀукӀа жо кьуларо, цоцалъ гьваби гӀадин жал рукӀулел хадурше, жодор мурадги цельги, Аллагьасул динги, Аллагь разилъиги гьечӀулъиялъ жодор хасал масалихӀал пайдаби гуруго. Гьал маслахӀаби ругеб маха гъов чи гъолъие гӀоло хвезейина, гъол масалихӀал лъугӀараб маха дов чи кив вугевили дов лъаларо. Йохъ, дов вихьиларо дов. Гьеб жакъа нилъеде ккун бугеб унти, нилъ жиндаса рахъизе кколеб, нилъ жиндаса рахъизе кколеб. Гьел динияб бичӀчӀи бу жакъа гӀадамазе къварагӀаралдасан. Гьелъ муъминзабазул сифатал гӀемерал руго. ГӀемерал. Мисалалъе бусани, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисалда абулеб ккола, Тирмизияс, имам АхӀмадица, Ибну Мажайица жиб бицулеб буго: нужеда цо чийила жив машгиталде хьвадун гӀадат билълъун вихьанани, фашгьаду лагьу бил иман, нужеца гьесие нугӀлъи гьабе иманалдалъун, муъминчи гъов вукӀиналдалъун. Амма хьвадулев вихьичӀони, хасго бугули рогьалил какде, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьебила мунафикъчиясул гӀаламатаса бугин абун. Жакъасеб къуя щиб бугеб? Неца цо гъодинаб жо бицараб маха, дуба гьаниб ахӀиги бан цо чиги рахъизарула, сураталги рахъула, интернеталда лъула, неца бицараб жо цо мекъса хӀисабалахъ. ТӀухьдузда хъвалелдасан ккола гьечӀеб жо бугеблъун гьабулев чи Аллагьас къватӀив чӀвазавуйла. Дов мискинчиясул мисалалда гьечӀеб гӀарац бугевлъун хӀалев вугонани дов, цо къуялъ гьудулзабигун дове гьаниве ккараб махалъ гӀарац батичӀеб къватӀив чӀваларищ? Балайха нилъер жакъасеб къуялъ центральный машгитахъ чан-чан чи вукӀулев абухъ. Балайх. БитӀарабу, цо хасал къуялги цӀан гъозие щвадулеб рулъ бугунани, гъуре-гъо рачӀичӀого рукӀинищ рулъи гӀаги. Цуязе гӀумраби кьулел ругони, цуязе хӀежал кьулел ругунани, цуязе пула-пуланаб кьулеб бугунани, доб лъугӀараб махалъ лъугӀулеб жо иман кколарух. Гьеб ккола гъурщиде лъураб иман, гьеб ккола рулъуде лъураб иман. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда хъвавухъе, цо ракьа букӀараб анани тӀад гьан бугеб машгиталда нужее щулел нуж хъурщунги рачӀинанила гъурейин абухъ. Нилъе гьел гуро къварагӀун руго. Нилъе къварагӀун буго тӀабигӀияб куцалъ Аллагьасул рукъалде хьвадун ругьунал гӀадамал. Нилъее искусственный жал гуро къварагӀун руго, яги фотоотчет гуро къварагӀун бугеб, цинги гӀадамал махсараде кколеб, жакъасеб къуялъ дунявияб рахъ цебе букӀун батани, динияб рахъги жакъа ругьунлъун руго гьел жал хӀазихъ. Нилъе къварагӀун буго хӀакъикъат, битӀараб диагноз обществоялъеги лъун хӀалтӀизе, бугевлъун хӀазе гуро къварагӀун вугев гьечӀеб жух. Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, вацал. Гьелъие цадахъ рекъун хӀалтӀи гьабизе ккола хасго амру-иш хъатикь бугел гӀадамаз, нилъеца бицухъ. Амру-иш хъатикь бугел гӀадамаз, доб гӀуркь ккурал чагӀаз гьабизе ккола тӀоцебе, дозие кумек цогидазги гьабизе ккеларищ? Дозие кумек цогидазги гьабизе ккол. Гьеб нилъеда данисан бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. Амма жодоцавги гьабулеб гьечӀунани, гьабулелги риччалел гьечӀунани, Хъвартихьун вукӀарав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица, рахӀимагьуллагь, цо къоялъ нижеда абураб киниги, досдехун цо хасаб къукъа букӀараб хӀасад абун гӀалимзабазул, эзул цо бищунго варагӀ-такъва гьечӀев, цӀар абиларо, дос жинда абунила цо къоялъ: «МухӀаммадин, жодоцаги гьабиларин, МухӀаммад, гьабизе мунги теларин», – абун. Гьабизе мунги теларин абун. Велъие гьединабго мисал ккола, Сириялдаса эбеде ниж рачӀулеб суналъ хӀежалдаса нахъ вуссулев, къуддиса сирругьу, СагӀид Афандиясда нижеца бихьизабуна программа, гьал-гьал тӀухьдул лъикӀал руго, нижеда рекӀеда буго гьал лъезе, гьал цӀализейин абун, дос нижедехун вуссун абураб рагӀи буго: «Дур пикру лъикӀаб бугила, дир вас, амма дуда гьеб гьабизе толарин», – абухъ. Гьеб абун гьес нижед. ХӀакъикъаталда жакъасеб къуялъ бусурбабазе зарал бусурбаби гурездасан гьечӀо, бугониги гьеб дагьаб буго, гӀемерисеб зарал буго жакъа бусурбабазе бусурбабаздасан, ихлас гьечӀолъиялъ, варагӀ гьечӀолъиялъ, Аллагьасукьа хӀинкъунгутӀиялъ, жодор хасал масалихӀал диналдасаги ватӀаналдасаги цере гьариялъ. Гьелъ хъвана ал-Имаму Раббанияс, ХӀасан устарас Ал-Буруджул Мушайядаталдаги рехсулеб бугеб, гӀемерисеб диналъулъ ккараб загӀиплъи кинабго бугила, ихлас гьечӀел гӀалимзабасанги, хасго гӀелму рагӀалде щвечӀел молодой бетӀер цӀурарал жакъа къуялъ ругел гӀемерисел, Цинги ихлас гьечӀел гӀалимзабасангила гьезул ният бацӀцӀалъунгутӀиялъги, гьезул фасадал ниятазги инамха. КъварагӀарав чи ал-Имаму Раббаниясул мактубаталдеги балайзе бевла, мактубаталде балайзе букӀичӀунани, ХӀасан устарасул къуддиса сирруясул Ал-Буружул Мушайядаталдеги балайзе бевла. Нилъеца нилъер тема дарс гьаниб тулеб бу, кинав чи муъминчи вукӀине ккулев, гьеб ккула цо часха, амма муъминзабазул хӀакъикъиял гӀемерал руго, гьезулъ рукӀине ккулел жал. Иншалла, нилъеца баян гьабизе бу, щал чи мунафикъзабиги ккулеб, нилъер хадусеб темаялъулъ, жакъа къуялъ жив-живасул кӀалиб пицӀ гӀадин билълъараб рагӀи букӀи халабун, гьебги Аллагьасул ццин бахъи нилъе, Аллагь рехсеялдасаги махӀрум гьарун, Аллагьас нилъ дол цере, дол салафиял гӀадин, анта кафир, анта кафир, дол тӀамурал киниги, нилъги тӀамун вукӀи, тӀарикъаталъул тараб адабалъги, цӀаличӀеб гӀелмуялъги, лъавукълъиялъги, анта мунафикъ, анта мунафикъ, анта мунафикъ абун жал нилъеца абизе, МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, цо къоялъ дарсида абураб киниги, анта кафир, анта кафир, анта кафир, شو هذا ذكر, гьаб зикруйищила бугеб тӀувачӀечӀого бачулеб. Аллагьас нилъ цӀунаги гьединал ахӀмакъал зикраби рачиялдасан, والحمد لله رب العالمين.